Asibingelele, asibingelele makhehla, sibingelele sive salomutse. Nibingelelwa ngiyimamba emnyama egegedla ngomfula ihlathi elimnyama elikhanyisa ngamehla amabhubezi. Silwane semandla ngani ngoba siyawufela emandleni. Uplaza bhuru inkosi yamadimoni. Shaya amaphiko kulala izitha kujabha izifamona kusaba abathakathi. Gedleza umfana omubi. Wehle entabeni zokhahlamba ushatshwe ngamakhaza. Hayi. Asiphileni bantu abadala, asiphileni sive salomutse. Ngihleli la sibali la. Awu siyabonga sibali. Ngiyakuva uyabingelela sibali. Wewe uyatisho mani. Awu kunjalo mkhulu. Ya. Kunjalo soja. Hayi nami angithi ngithathe lithuba ngibingelele babukeli beMpumalanga Eyethu Show. Hleli nalo sibali la. Philile sibali. Sibali ngivukile, sibali ngiphilile ngimcemane njengasheleni. Ah wasibonga sibali nkosi yami khehla lami. Njengasheleni kwanza kwaliwa ngumthakathi. Hawu kunjalo sibali. Amen. Ya. Manje sibali nayo ke phela lenzaba lesingahle siyibuke lomuhla yo ukuthi umuntu naku sowuthi ukhulile sewufuna kwakha umuti ukuthi kuye kwentiwe njani kumbe ngimuphi umsimedo kumbe lisiko mhambo kumbe kuyini kumbe imikhiba yelelo likhaya lokuthi cha uma selijale sethi mina sengikhulile bese ngifisa kuphuma standi ngelimi lesigodi kuthi kuye kwenteke kanje wena sibale eh kuye ku kubonakale la ekuphileni ya kunebantwana labakhulela ekhaya yebo kunababe kunamake mhlawumbe kunagogo mm. bekunamkhulu mhlambe sowaphangalala yebo mane ke uma likhula lijaha liye licocisane nababalo akuqali lokuqoqa ngoba sowuphuma standi ya cha lendlu icala le phasi le nakasakhula loyo mfana kumbe labo lawo matsha ayaqoqa neyisa ya kubonakale ukuthi cha nali lijasi elikhulile uyisa litshela athi mfana wami ngathi sowukhulile eh kutawufanele ukuthi uphume stand ngoba kuphuma stand akusho kuhlukana nemndeni kunjalo sibali ngelwimi lakithi bathi n'wanuna yingwembe ishihloka lokhu xikula xa nava yebo kukhula kwelikhaya kwandza kwemiti yababe kungako nakuvakala kuthiwa la ikhala babe yebo akushiwo kuze kuthiwe la ikhala babe kushiwo lesibongo ngoba phela likhala lakho wena lowakhiwa ngomfana wakho wena wakha laba wena wakha laba wakho yebo uyayiva lento kanti uma sowuyakwakha la kakho likhaya leli laba wakho kusho ukuthi ufuna uqale uwakhele la kagogo ya Kwente kanjani-ke ngoba naleli jazi selikhulile nalo seliyabona ukuthi selifuna ukuqaba umuthi. Yebo. Kuya uyise lapha uma saphila. Mm. Lithe babe nayo indzawo ngiyithandzile uyayibona le ndzawo. Ngicabanga ukuthi bengifuna kwakha la. Yeah. Bese uyise uyagala lapha. Mm. Kugala yini kungenisa lithundi noma sithundi se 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 setinyanya takuloyo muti. Yebo. Athi uyise hayi le ndzawo ngiyayibona mvanami yinhle. Bese kuyakukhondwa la kukhondwa khona nakuyindzawo yebukhosi. Yebo. Bese kuyaqala-ke kuyakhiwa laphana. Kugala kuhlukile akufakwa umuthi lapha ekhaya. Mm. Mm. Uyafika nje uyise athi Ithoyilethi utayibeka lapha abese uhlaba lifosholo. Athi ala ungayakhi ithoyilethi. Yebo. Abese athi lana utawakha indlu kagogo. Ya. Afika ahlabe lifosholo. Nakune cold drink kunesinatfonyana kuyanathwa lapha kuyadliwa. Likhaya lelo mkhulu. Ya. Kunetintfo letentakalako ke nase kuhambe kwentiwa kwafakwa dalada yabiyelwa lendzawo. Mhlawumbe ke lekhaya ekhakeni lelikhulu la uphuma khona batakupha silwane. Kungaba inkukhu, kungaba yinja. Uma bakuphe inkukhu, leyo nkukhu leyo isuka isuke nalesimo salekhaya itofika la nayiloku iphanza iphanzela lelo khaya lalapho wena ucabe khona. Yebo. Kuqala lokho. Kokuqala sibali. Uyangiva mkhulu? Ngiyakuva sibali. Ngathi iyangidida. Iqhamuka etulu Ngiyakuva kakhulu. sibali. Kungukuthi wena sibali ngiye nginembuto manje ukuthi Buta khululeka khehla lami. njengoba uthi wena kusho ukuthi babe utafuna ngiyamkhomba lelibala. Libala. Yebo. Bese kude lokunye la kwentako ngaphandle kokushaya lelifosholo. Kude lokunye la kwentawo ngaphandle kokushaya lelifosholo. Lokufika agale lapha wena mkhulu akagala athulile. Yebo. Uyakhuluma. Athe ninebonansa ninebosiluke ninebomalongwane ninebohlathikeni kamabuse. Hawu sakhula thina sesilulekile. Nangu umfana wenu zibani sikhunyana. Ufuna kuvusa likhaleni. Yeah. Uyangiva mkhulu? Ngilalela wena cha. Ubikela labantu labadzala akatheli lutho lapha phasi. Akatheli ngisho neligwayi. Ngisho nesinefu. Uyabika. Akayiphahli lendzawo. Uyabika. Kusetawenti umsebenzi mkhulu wokungenisa abantu abadala. Asithi ke naku kuyenteka wena uyafa awukalungi awukakacithi la. Angeke uphumele lapha kusikakho lapha. Bekusayendiwe esitina sokuthi nangu umuti kodwa awukakhiwe. Kuyawuba ngumuntu imzukwana sekubuya sekwentiwa loyo msebenzi. Kuyahluka ngemakhaya ngemakhaya. Yebo. Kuthi kwentiwa kanjani. Oh God, it's VK Music. Ngangibona ngithule kwekhebule ngisazovumbuka amaduze ngisabheka iplan lami liyoze livuthwe iqhinga lami laziwa yimzoboni ngemphume. Hey.